Уборачная кампанія ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Астрамешава» сёлета пачалася на 2 тыдні раней. У працу ўключыліся актыўна, і ўжо убрана больш за 80%. Зерневы клін гаспадаркі складае амаль 4000 гектараў. Намолотили 12 200 при урожайности 39 центнеров. Да, если говорить о том, что о уборке, то обычно мы в это время только входим в уборку и начинаем работать, а сегодня мы уже практически заканчиваем. То есть все было выполнено, но погода распорядилась по-своему. Ну, ничего страшного. Недобор урожая зерна злаковых культур, мы, я думаю, сумеем добрать зерном кукурузы. После дождей она поправилась, сейчас неплохо развивается. Зараз завяршаецца абмалот азімага трыцікалі. Ужо 13 гадоў за рулём камбайна Павел Панько. Мужчына ўспамінае, яшчэ з дзяцінства назіраў за работай гэтай тэхнікі, адтуль і любоў да прафесіі. Ужо зараз у камбайнера ёсць і свае тысячныя намалоты. Да запаветнага паказчыка сёлета засталося зусім нямнога. За сегодняшний день намолотил тонн 60. А в общем 845 было. Самое главное, медленнее ходи, чтобы качество было. А вось для экіпажа Уладзіміра Дзербуша і Дзмітрыя Карычына гэтыя жніво ў гаспадарцы першае. Настрой на працу толькі пазітыўны, інакш, кажуць, нельга. Если есть желание к работе, то будешь работать. И техника также будет себя вести. Вот меня все устраивает, отношения хорошие, зарплата тоже нормальная. Но работать здесь нравится. Чтобы не было потерь, техника не ломалась, комбайн не подводил. И желание. Важна не толькі сабраць, але і захаваць. Адразу з поля ўраджай трапляе на зернесушыльны комплекс, а пасля на склад. Толькі для сваіх патрэб гаспадарцы неабходна каля 15 тысяч тонн, а яшчэ трэба выканаць дзяржзаказ. З усімі задачамі тут спраўляюцца. Добра падрыхтаваны ў гаспадарцы і насенны фонд. В этом году заготовили три сорта озимовой тритикали первой репродукции. Балтика, Динара и Гренада. Первая репродукция. Все уже доработано, заложено на хранение и ждем осенней посевной. В данное время собираем с полей урожай семенной озимой пшеницы. Также будет в наличии три сорта. Семенной фонд у нас считается один из самых лучших, поэтому хозяйство к нам обращается за покупкой семян. Годная праца і людзі – вось асноўнае багацце, кажуць Астрамешава. І гэты сімбіёз дае добры плён. Па выніках работы за 2017 год адкрытае акцыянернае таварыства «Астрамешава» занесена на дзяржаўную дошку пашаны сярод арганізацый сельскай і рыбалоўнай гаспадаркі. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».